Владимир Петрович Ларионов, Россиятағы наукалар академияларын академига, Саха Республикатын наука академиятын жиннях члены, дойдулар иккердаларынағы онна Россия инженерный академияларын академига, Котугу форум академиятын жиннях члены, материаловедение Тихоокеанской Азиатской академиятын академига, техническая наука доктора, профессор, дойдудун норотын кен туттута, эһиги холобур ылыахтаах учудай буп болар. Иета Варвара Николаевна Джеха хайката, агата Петр Иванович Булчут, тыс ирен олохтуахтарын быһытынан борустой, үрэҕэ хоҕдьаннарыт. Олганан баран жиңнээх диригин толкуйдаах, үтүө ыраллаах, бэттээхай дьонетлерерээри, төрөппү тоҕолары бары төннөн иһэллэри. Улахан аһыылаах барахсаттар сааһара барыылара, бир саас арай балбара уолоҕоломбута. Онуохаттуох доруяйхат суоҕа. Чуга сэргиннээҕи ыал дьон аҕа уухун салхыыр оҕо кэлбитие бэккэ үөрбүттэрэ күппүттэрэрээри, саха киһитин сииринэн онну таска таһаарбатахтара. Ити тыһынча 900 ото таҕассыл олунньугуон күнэдэ. Оччолоргу балбаара барахсан оруобуну биэһэне, оттон бүөтүр оҕонньор биэһэн 9 саастаҕа. Олиһин Володя ол өйдүүрүн тухары, иэлээх аҕата иллээх баҕайы, сып-сырдык мичээрдээх, эһээ эбээ курдугэтлэр. Ларионовтар төрүт олохтора луамтукаттан чугас балаҕаһы диэн алаас сиргааспыта. Хастыгы дагыал жукаахтаһан кыстыыллара. Киэһэ хараҥарыыта көмөлүө кохохтуломустан сээкэйи кэпсэтии саҕаланар. Онтон устунан оҕолор кыттастууруйалаһан, таабырыннаһан, кыһыҥҥы киэһэлэр хаһан да чуҥкуппаттара. Оскуолаҕа маҥнай киирбит уол үһүстэри кытта бииргэ өрөммүтэ. Учуутал тугамыта ииттаҕына үһүстэри кытта тэҥҥэп биэттэһэрэ. Дьону кинини үөрэттерээри улаамтукаҕа көһөн киирбиттэрэ. Иэлээх аҕата аахпат суруйбап буоланнар, оҕолоро үөрэхтээх киһи буолуон наһаа баҕарыллара. Хэттискалааһы туйгунунан бүтэрбит Володя Ларионов улаамтукаттан май оскуолатыгар үөрэҕин салгыы барар. Оскуоланы Володя кыһыл көмүс медээлинэн бүтэрэр. Бу мэҥэ хаҥала сулууһугар 2 медаал буолбут. Бэйэтэ технический үөрэххэ баҕарар эрдэ биллибитэ. Дьонаах оҕолорун көрөһүджаары, учутал буоларын буоллар жукускайгы үөрэниэҥэтэ диэн көрбүттэрэ. Бир дойдулаахтара Володяны булгуччу үөреттерерге диэн сүбэлэһэллэр, онна 12 ыал кыттыһан Москвалыр хатчыны булаллар. Үөрэ көтө оҕолорун алхаан ыраах сиргэ таараллар. Володя ары борохуотунан, пояһынан, өр-дөөр аяннан дойду тэбэр сүрэҕэр Николай Эрнестович Бауман атынан Москватағы үрдүкү техническое училище, билигин Москватағы Государственный технический университет устудьуону болар. Биэһэн ысылларга бу училищеға саха сериттен олус сэдэхтик киирэллэр. Элбэ хомук бастыңыччатын кытты тэҥҥэ алтыһан. Хотору буолаат манна холуччу шугайдар ахсааннарыгар киирэр, он өбүүрэҕин кыһыл дипломунан бүтэрэн, 1962 хыллаахха эдэркээн специалист Жукускайга анаммыта. Дойдутугар үлэһит буолан иэлээх аҕатын үөрдэр. Дьонун ылан Жукускайга олохсуйар, онтон ыла Владимир Петрович Ларионов наукаға киириитэ саҕаланар. Элбэҕэ ааҕан үөрэтэн, туһаҕа таһаарбыт тус бэйэтин бастакы кыайыта, таас тумустан Жукускайга кэлиэхтээх газ турбатын, биһиги тымныы сулуубуйабытыгар иһэрдии уратытын арыйыы буолар. Ити кини чинчийбит, оҥорбут үлэтэ наукаға бастакы хардыйытэ. Советский Союзкек ининнине ким дал сыбатах болан, улахан арыйыыны дэлээхтэр сэҥээрэн, биһирэн, сахалар саҥа саҕалааһыннарын өйөбүттэрэ, аны кинилэри кытта сүбэлэһэр буолбуттара. Итинтен салгы Владимир Петрович кандидатская диссертациятын көмүскээбит. Оттон 1906 сыллаахха кини сетиһиитин
Саха СССР Верховный Советы грамотанын билетебит. Агаяк киһилээх чинчиер бөлөх отделгу кубулуйан анал лабораторияланбыта. Салгы 1907 сыллааха Россиятагы наукалар академияларын Сибирдäғы халаатыгар Хотугу сир физико-технический проблемаларыгар института халлыбыта. Владимир Петрович онна директору холбуячытан анамбыта. Бу барыта бөдөң учуунай наука кең артыгар саңа киритети. Өссө саха сиренäҕи научный кинден тус-туспа институттары ситимнир бөдөң терилте председателе кенети. Биһиги Владимир Петрович Ларионовпыт Россиятагы наукалар академияларыгар сос соҕотох сварщик академик. Кининен үөрэммик кыһата кең туттар. Манна 1930 сылтаныла киннерге үөрэммит уһулуччулаах ученый болбуттар галереялары бар. 112 солустата Бихантовс киһигиирбит. Онно бааллар Москватагы телебашняны Айбыт Шухов, космонавтика агата Королёв, самолёты көтөрдүү көтүппүт Туполев, үс уяголоран аспыт ядерный энергияны эйелэ холоккотуһаныны төрүттээбит Давлежаль, онна да тыттар. Бу галереяга Владимир Петрович Ларионовы 2002 сыллааха келербиттер. Ломтукор тоскоотун үренетчилери бир дойдулаахтар Владимир Петрович Ларионовнун кең тутталлар. Казда түгүлүн Ларионовска декады гытылдар. Онно Ларионовска уроктарга, агыларга, научно-практический конференцияга элбэх үренетчи ситихилаахты кыттар. 2003 сыллааха Оскола музейя хыллыбыт. Манна Владимир Петрович Ларионов белэхтара бастың экспонат болбуттар. Владимир Петрович кергене Люция Спиридоновна, Российской Федерации төләх бараха, хирург-гинеколог. Володялын майор тоскоотун утусу бүктер биттері. Кыстара мая ден. Балбара сенин майаны ағығын сахан ахан айны көрбөтті болан баран, сүгэ ғырджан 5 сағығадылы бүбейден ұлатындар біті. Кыстара мая күтөттері Владимир Варя онна Петеден оғылырдақтыр. Владимир Петрович Ларионов чинчиилеринен Союз, онна Россия масштабтах улахан массыгына оңорор колбухуктар. Ол курдук Уралмаш, Белас, Крастяшмаш, Ижорский Совод. Ону таханан Саха Республикатын улахан терилтелері Алроса, Саха нефтегаз, Якут золота, Якут уголь, онда датын үлелеригер тухана тутта ылжалдар. Сахалартан бастакы техническая наука доктора, бастакы СССР наукаларын академиятын член корреспондена, Сибирь народтан бастакы Россия наукаларын академиятын академига Владимир Петрович Ларионов. Үс-үстэ тахса научный үлі автора. Ол ихигер 17 монографиялах. Таас тумус Жокускай, Покровскай газ сетиментардыга быхатчы кыттыыны ылан, улахан да хенренелах пуннары, объекттары гааһынан кааччыйга өлөлөһөн, Джон Сергей олоҕун таһымын чепчетиһэн турар. Владимир Петрович Ларионов үгүс элбэх нагырадалардага. Ол курдук Бочуодсынага, Норваттар доҕордухуулара, ага дойдутун нигер түөллерин ихин орденларынан, Саха Республикатын наукаларын академиятын кыһыл көмүс медалинен, Баамы тутууһун медалинен, СССР министрдерин советин премиятинен, наука онна техника обулахагар Российская Федерация правительствотын премиятинен нагырадаламыды. Владимир Петрович Ларионов ата майор тосколатыгар. Жокускай город физико-технический лицейгер. Россия наукаларын академиятын Хотугу Сибирдäғы отделын физико-технический проблемаларын институтугар.
Жокускайдагы Тыгайыстыбытын академиятын инженерный факультетыгар. Свет сырдыктен благотворительный фондага. Бехен агыс караттах алмаска эңерилүүтэ. Төрөбүт дойду тугар ламтукага музей жете. Моя школатыгар мемориальная доска. Владимир Петрович Бюха. Жокуска коракка памятник. Олорбут жетигер мемориальная доска турорулдубуттара. Эдер учуанайдарга, специалисттерге, устужуаннарга, физико-техническая наукаларга сетихилерин ихин граннар олохтомуттара. 1996 жыллахтан биги республикабыт бүтүн Россия тагы школа олоргаран Аллах инникиге харды научно-социальный программага активнайдык кыттыынылар. Бу программа Владимир Петрович Өреммет кахата Бауман атынан Москватага Государственный технический университетке оголаһыннан сагалыммыт. Владимир Петрович Жокускайга координационный кийин хэбиэтин берседәтилинен үлеләбди. Билигин сылайы хүрбе тыһынчаттан тахса өренәтчи инники хардыга кыттыынылар. Владимир Ларионов, Россия, олонқо дойдутун чулуу ола. Кине лого оннайымнела хүлөте. Көмүс букваларынан суруллан улахан учуоннай, улахан патриот боларында кастыр.